Ыр пултӑр хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кун пултӑр хаклӑ туссем тесе ҫӗнӗ куна сирӗнпе пӗрле савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлатпӑр. Тусӑмӑрсем хӗл тапхӑрӗ ӑшӑтас енне сулӑнчӗ. Апла пулсассӑн кунсене пуҫлама тата та кӑмӑллӑрах. Енчен те эсир кашни ир алла пульт илсе Телевизор яратӑр пулсассӑн, ир пулсан кӑларӑма пӑхатӑр пулсассӑн, сирӗн кирек хӑш кун та аван иртсе каять тесе палӑртас килет. Паянхи кун сирӗншӗн кӗтнӗ кун пултӑрччӗ. Ӑшӑ шӑнкӑравсем, кӗтнӗ тӗлпулусем, ырӑ хыпарсем кӑна паян сирӗн еннелле ӑсанччӑр тесе калас килет. Пиччӗнчен вара самантлӑх та йӑлтӑр кулла ан ҫухалтӑр. Ырӑ кун пурне те пурне те пирӗнпе пӗрле ҫак куна пуҫлар. Ир пулсан кӑларӑмра яланхи пекех сирӗн валли кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем, тӗрлӗ усӑллӑ канашсем пирӗнпе ҫыхӑну тытма пултаратӑр ҫавӑн пекех. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра вӑл сирӗн валли яланхи пекех уҫӑ. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна ҫӑмӑл тата кӑмӑллӑ пуҫлама йыхравлатпӑр сире. Пулӑшас, пулӑшатпӑр тесе шанатпӑр эпир сире ҫак куна ҫӑмӑлтарах пуҫлама. Чӑнласах та ҫапла. Тата ир пулсан кӑларӑмӑн тӗп миссийӗсенчен пӗри вӑл сире, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, юратнӑ, Турӑ парнеленӗ пурнӑҫ ҫулне такӑрлатма пулӑшакан ҫынна ӑшӑ сӑмахсем каласа юрататӑп тесе аса илтерсе тӑрасси. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫпе пиҫӗхнӗ чӑваш халӑхӗ ҫак ӗҫе яланах тумасть пулӗ, Дима. Эпир аса илтерсех тӑратпӑр. Сӑмахран, паянхи ир ҫак ӗҫе тума сире Сергей Лекеров пулӑшать. Вӑл буква Ю юрату тесе илемлӗ юрӑ шӑрантарать чӑнласах та. Ҫӗр ҫинче пӗтӗмпех юрату хуҫаланать. Апла пулсассӑн юратун ӑшӑ туйӑмӗ сире пысӑк ҫитӗнӳсем тума хавхалантарсах тӑтӑр. Буква Ю, юрату. Громче можем? Буква Ю, Ю. А еще громче. Буква Ю. Друзья, давайте еще раз громче. Буква Ю. Поем, поем, поем. Буква Ю, юрату. Хытӑрах чупту. Буква Ю, юрату. Юрату асту. Буква Ю, юрату. Пылак сан туту. Буква Ю, юрату. Юрату асту. Паян эсӗ шкула та кайма васкама. Ирӗн каҫӑна ун ҫинчен кӑна шутла. Каҫ ҫитсессӗн аттин тӗл пул унпа. Юрату-ҫке, юрату ҫавӑрчӗ пуҫна. Шриме вара пурте пӗрле. Буква Ю, хытӑрах чупту, буква Ю, юрату, юрату асту, буква Ю, юрату, пылак сан туту, буква Ю, юрату, юрату асту, буква Ю, юрату, хытӑрах чупту, буква Ю, юрату асту, буква Ю, юрату, пылак сан туту, буква Ю, юрату, аллисем ҫӳлте! Пурте, пурте! Молодцы! Чӑн чувашка, чӑн чувашка эсӗ паян. Ҫӗнӗ мода, ҫӗнӗ мода патӑкана. Лапутени бриллиант чӗре алӑра. Юрату-ҫке, юрату ҫавӑрчӗ пуҫна. Халь эсир кӑна юрлатӑр. Буква Ю, хытӑрах чупту. Буква Ю, юрату асту. Буква Ю, туссем тепӗр хутчен. Буква Ю, поем, поем, поем. Буква Ю, юрату, хытӑрах чупту. Буква Ю, юрату, юрату асту. Буква Ю, юрату, пылак сан туту. Буква Ю, юрату, юрату асту. Хытӑрах чупту, буква Ю, юрату, юрату асту. Буква Ю, юрату, пылак сан туту. Буква Ю, юрату, уяв ячӗпе туссем! Давай, давай! Ҫакнашкал илемлӗ ташлаттаракан, чӑнри хӗлӗхсене хускатакан юрӑ пулчӗ. Ҫак юрӑ ахальтен мар пулӗ. Паянхи ир ир пулсан кӑларӑма пуҫларӗ тусӑмӑрсем. Шӑпах та студент тапхӑрӗнче юратӑва тӗл пулаҫҫӗ те ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Нумай-нумай мӑшӑр тесе палӑртас килет туссем паян. Эсир пурте пӗлекен, пурте кӑмӑллакан Пуриншӗн те чуна ҫывӑх уяв, студентсен кунӗ. Ҫак уявпа ваттине те, вӗттине те саламлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн аслӑ ҫулхи телекуракансем те хӑҫан та пулсассӑн студент пулнӑ. Паянхи кун ача пахчине васкакансем те вӗсем, мӗнле палӑртмалла-ши, Дима, ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ, студент пулас ӗмӗтпе, ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек, чӑнах та, саламлатпӑр пурне те. Студентсем пире пӑхмаҫҫӗ-тӗр-ха. Е вӗсем е ҫывӑраҫҫӗ, е киле е килмен-ха вӗсем. Ҫавӑнпа та студентсене саламлӑр тесе калатпӑр сире. Ну, Дима, енчен те ир пулсан кӑларӑма хӑйсен шухӑшӗсене ҫырса хӑваракансен шутне пӑхса Ятарлӑ статистика хатӗрлес пулсассӑн ытларах пайӗ пирӗнпе студентсем ҫыхӑну тытаҫҫӗ, пӗлетӗн-и? Вӗсем чӑн-чӑн чӑваш чунӗллӗ ҫамрӑксем тесе палӑртас килет. Маларах палӑртса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, ача пахчине ҫӳрекенсем те студент пулас ӗмӗтпех кулленех ача пахчине ҫул такӑрлатаҫҫӗ тесе ахальтен мар. Шӑпах та ҫак кунсенче маттур та пултаруллӑ шӑпӑрлансем Шупашкар хулинчи саккӑрмӗш ача пахчине ҫӳрекенсем ҫак илемлӗ ача сачӗ вунӑ ҫул тултарнине шавлӑн паллӑ турӗҫ. Ҫак ача сачӗн республикӑра пурӗ икӗ корпус, икӗ корпусӗ те ҫӗнӗ, илемлӗ, хӑтлӑ. Ӗнер, мӗнле каламалла, республикипех ҫак ача пахчине ҫӳрекенсене, унта чунне парса ӗҫлекенсене саламларӗҫ темелле пулӗ. Палӑртса хӑвармаллах унта вӗренӳ министерствинчен те ӑшӑ салам сӑмахӗсене калама пынӑ. Апла пулсассӑн шӑпах та маттур пултаруллӑ воспитательсем лайӑх студентсем ҫитӗнтереҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗчӗк шӑпӑрлансемех юратнӑ ача пахчине халалласа илемлӗ сӑвӑсем калаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтеш те Ваня Иванов унта ҫитсе купӑс каласа саламланӑ. Ҫавӑн пекех Артем Осипов ҫамрӑк купӑсҫӑ те купӑсне тӑсса ярса ҫак ача пахчине ҫӳрекенсене хавхалантарнӑ. Вот вӗсене саламне те пӑхар-ха, купӑс каланине, ӑшӑ сӑвӑ каланине. Слушайте, слушайте, слушайте. Все от первого до последнего ряда вас приветствуют дети нашего сада. Очень много здесь гостей, потому что юбилей. Не с терпением ждали этой встречи и теплые готовили слова. Но в то, что уж 10 лет как полетело, нам верится едва-едва. Вӑт ҫакнашкал маттур ачасем. Ача пахчинчен шкул тапхӑрӗнчен студентсем хушшинче туслӑх кӗпӗрне йӗркелеҫҫӗ. Саламлатпӑр темелле пулӗ. Саламлатпӑр чӑнах та юлташсем тата сирӗн комментарисене кӗтетпӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнран. Унта, паллах, паян студентсен кунӗ пирки калаҫатпӑр юлташсем, пӗлтерӗр-ха пире тархасшӑн. Эсир миҫемӗш ҫулсенче студент пулнӑ тахҫанах пулнӑ-и вӑл е тин кӑна халь студент пулса тухнӑ эсир ӑҫта вӗреннӗ, студент пурнӑҫне еплерех аса илетӗр, студент пурнӑҫӗнче чи асра юлнӑ куна аса илсе ҫырса хӑварсан та питӗ лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ пулатчӗ. Ҫавӑнпа та юлташсем кӗтетпӗр комментарисене. Ӗнер ҫӗрле ҫывӑрма выртсассӑнах, эх, хама вӑрҫап, мӗншӗн ҫӗрлех эфир пирки шутлама пуҫларӑм тесе. Студент тапхӑрне аса илӳ ҫӑмхине сӳтсе таврӑнтӑм та ҫывӑраймастӑп. Ҫыврайманни юри-ха. Виҫӗ сехетре сиксе тӑрсах студент вӑхӑчӗпе аташса ҫӳретӗп. Апла пулсассӑн ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ тума пулать. Студент тапхӑрӗ. Кирек камшӑн та вӑл ҫав тери асра юлакан вӑхӑт. Мӗнле каламалла унта экзамен пани, ятарлӑ пухшмакӑшне укҫа хуни, минтер айне кӗнеке уҫса хуни, пуҫа ҫумасӑр экзамена кайни тата ытти те. Унсӑр пуҫне балкон ҫине тухса мӗнле каламалла «Халява, приди!» тесе кӑшкӑраттӑмӑрччӗ. Аса илӳсен ҫӑмхи пӗр вӗҫӗмсӗр сӳтӗлет. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуракансен те каласа памалли пур пулӗ-ха. Ҫырӑр, тархасшӑн, хӑвӑр шухӑшӑрсене шӑрҫаласа, туллин уҫӑмлатса хӑварӑр. Питӗ кӑсӑклӑ пире пӗлмешкӗн. Сӑмахран, аслӑ ҫулхи телекуракансем ҫырса хӑварсан тата та урӑхларах пулать. Мӗншӗн тесессӗн хальхи студентсем тата 90-мӗш ҫулсенчи студентсем пач та урӑх ачасем тесе палӑртмалла. Ҫавӑн пек, ҫавӑнпа та мӗн пур шухӑшсем пите кӑсӑклантараҫҫӗ тесе каласа хӑвармалла. Кӗтетпӗр сирӗн комментарисене. Вӑхӑт паратпӑр сире, ҫапла вӗт? Ҫапла, илемлӗ юрӑ сире валли туссем ир-ирех кӑмӑла ҫӗклемешкӗн. Чӗре вутра сӑлтавӗ эс, мӗнле сана ман килӗшес, эс ӗмӗтрен эс юмахран. Эп хатӗр пӗтӗм тӗнчене хумашкӑн сан ума ӗнен, тархасшӑн ан вӑтан манран. Чунра пушар, пушар, эс ҫеҫ пулсамччӗ юнашар, пӑхсамччӗ яланах куҫран. Юратӑвӑм эс ман чунра пушар, пушар, эс ҫеҫ пулсамччӗ юнашар, пӑхсамччӗ яланах куҫран. Юратӑвӑм эс ман. Чунра пушар сӑлтавӗ эс, ман сансӑр ыйхӑ та килмест. Эс ҫав тери хитре ачаш. Таяҫҫӗ чечексем пуҫне сана курсассӑн кашнинче ман савнӑ ҫепӗҫ хӗрача. Чунра пушар, пушар, эс ҫеҫ пулсамччӗ юнашар, пӑхсамччӗ яланах куҫран. Юратӑвӑм эс ман чунра пушар, пушар, эс ҫеҫ пулсамччӗ юнашар, пӑхсамччӗ яланах куҫран. Юратӑвӑм эс ман. Малалла пурте пӗрле. Чунра пушар, пушар, эс ҫеҫ пулсамччӗ юнашар, пӑхсамччӗ яланах куҫран. Юратӑвӑм эс ман чунра пушар, пушар, эс ҫеҫ пулсамччӗ юнашар, пӑхсамччӗ яланах куҫран. Чунра пушар, пушар, эс ҫеҫ пулсамччӗ юнашар, пӑхсамччӗ яланах куҫран. Юратӑвӑм эс ман чунра пушар, пушар, эс ҫеҫ пулсамччӗ юнашар, пӑхсамччӗ яланах куҫран. Юратӑвӑм эс ман. Чунра пушар хуҫаланать пулсассӑн юратнӑ ҫынна ҫак ӑшӑ сӑмахсене халаллар, парнелер, вара пӗтӗмпех лайӑх пулать тесе калас килет. Но мӗнех, туссем, студентсен те чунӗнче пушар уйрӑмах сесси вӑхӑтӗнче тесе палӑртмалла пулӗ. Ахальтен мар эпир ҫакна калатпӑр, шӑпах та кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче вӗсен сесси тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Халӗ хастаррӑн ҫанӑ тавӑрсах экзаменсем параҫҫӗ пулӗ. Паян экзамен тытакансене вара пурне те пурне те ӑнӑҫу сунас килет. Тата студентсене кӑна мар, Дима паянхи кун Татьянӑсене те уяв ячӗпе саламлас килет. Ҫак кун ҫут тӗнчене килнисене нумайӑшне Татьяна ят параҫҫӗ пулсассӑн, мӗнпур телекуракан пӗлмеҫҫӗ пулӗ-ха ҫак Татьянӑсене кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче ӑҫта кӑна кӗтмеҫҫӗ. Мӗнпе кӑна тӳлевсӗр майпа илӗртмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Татьянӑсем ҫак кунпа усӑ курӑр, йӑл кулӑр, савӑнӑр, пурнӑҫпа киленӗр, мӗнпур ӗмӗте кӗске вӑхӑтрах пурнӑҫлӑр тесе саламлас пур сире саламлас килет, ыр сунас килет. Ну, студентсен кунӗччен, студентсен кунӗ ҫитиччен лайӑх вӗренекенсем парса пӗтеретчӗҫ экзаменсене, сессине хупатчӗҫ. Ман пеккисем вара ҫак вӑхӑтра чупса ҫӳреме пуҫлатчӗҫ вӗрентекенсем хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа та камӑн вӗҫленнӗ пуль сесси, камӑн пыратпӑр-ха малалла. Елена Семенова ҫырса хӑварнӑ Ырӑ ир Мария тата Дима студент ҫулӗсем мана чи лайӑх ҫутӑ кунсем пекех асра юлчӗҫ. Йывӑр вӑхӑтсем пулсан та эпир студентсен савӑнӑҫлӑ пурнӑҫне пурӑнса ирттертӗмӗр. Ҫӗнӗ паллашусем те, ҫӗнӗ туссем те, манӑҫми шухӑшсем те пулнӑ. Паллах, студент ҫулӗсенче ҫынра яваплӑх, хӑй тӗллӗн пурӑнас пахалӑхсем никӗсленеҫҫӗ пулӗ. Студентлӑх вӑл ҫамрӑксемшӗн пур ҫул та уҫӑ вӑхӑт. Ҫакна, паллах, ӑнланса хакламалла хакламалла вӗрентӗм. Тата паян Татьяна кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Пурне те манӑн хӗрӗме Татьяна салам ярас килет, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунас килет. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ. Елена, тавах сире ҫакӑн пек комментари ҫырса хӑварнӑшӑн. Чӑнах та килӗшетпӗр, студентсен вӑхӑчӗ вӑл ирӗклӗх вӑхӑчӗ тесе каласа хӑварсан тӗрӗс пулать пуль. Чӑнласах та, ялта атте-анне ҫунатти айӗнче пурӑннӑ чухне тухса тӑрас килет. Хамӑра аслӑ ҫын пек туяс килет. Хама аса илсессӗн вара пӗрремӗш эрне вӗреннӗ хыҫҫӑнах эх, чӗркуҫленсе выртса макӑртӑм. Киле каяс килетчӗ, Каймалла мар, музея каймалла теҫ. Вара яла каясси те пулмарӗ. Аса илӳсем пайтах. Пӗр эфирпа каласа та пӗтереймест тенӗ. Шансах тӑратӑп пирӗн телекуракансен те ҫавӑн пекех. Александр Сымов та паян хӑйӗн кунне пирӗнпе пӗрле пуҫлать. Унӑн шухӑшӗпе те паллаштаратпӑр. Сывлӑх сунатпӑр сире, Мария тата Дмитрий. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ телекуракансем. Сирӗн пата Александр Сымов ҫырать те сывлӑх сунатпӑр сире те пирӗнпе пӗрле куна пуҫланӑшӑн тав тӑватпӑр. Хама илес пулсассӑн тахҫанах эпӗ студент мар. Анчах та студентсен кунӗ пирӗн ҫемьере ҫав тери пысӑк уявпа тан килет. Манӑн юратнӑ мӑшӑрӑм Оксана Альбертовна Сымова паян ҫут тӗнчене килни 50 ҫул тесе ҫырать. Саламлатпӑр мӗн тери пысӑк уяв. Манӑн мӑшӑр та хам пекех вӗрентекен. Паянхи кун вӑл Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турхан шкулӗнче аслӑ категориллӗ вырӑс чӗлхипе литература учителӗ. 1996 ҫултанпах вӗрентекен пулса тӑрӑшать. Вӗсем виҫҫӗн пӗртӑван пулнӑ. Манӑн мӑшӑр кӗҫӗнни, унӑн аппӑшӗпе тетӗшӗ пур. Ҫав тери туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрпа, юратнӑ мӑшӑрӑмпа пӗрле икӗ ача Юлия тата Антон. Юля паянхи кун Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ют чӗлхесен факультетӗнче пиллӗкмӗш курсра вӗренет. Антон Турханти маларах асӑннӑ шкулта вуннӑмӗш класра пӗлӳ пухать. Юля хӗрлӗ диплом алла илме хатӗрленет. Антон та спортпа туслӑ, питӗ маттур тесе палӑртас килет. Мӑшӑра Оксана Альбертовна Сымова-Козловӑна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлас килет, мӗнпур ыррине сунас килет. Ҫак мая туса панӑшӑн сире тав тӑвас килет, савнӑ ҫыннӑмӑр. Санӑн кӑмӑлу сар хӗвел пек, сӑмаху ахах, аллу ылтӑн. Эсӗ пирӗн телей. Кил-ҫурт вучахӗн ӑшшине упраканӗ. Санран хакли никам та ҫук. Тавах сана, юратнӑ мӑшӑрӑм. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, кун-ҫулу вӑрӑм, тулли уйӑх пек ҫутӑ пултӑр, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, кӗрекӳ тус-тӑванпа тулли пултӑр. Эсӗ пуртан эпир Телейлӗ, эсӗ пуртан пӗтӗм ҫут тӗнче илемлӗ. Сана юрататпӑр, уявпа саламлатпӑр тенӗ. Вот мӗнле маттур пирӗн телекуракансем. Студент пулмасассӑн та студентсен кунне ҫулленех паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир те саламлатпӑр, ырӑ сунатпӑр, ӑшӑ сӑмахсем ҫумне хутшӑнатпӑр. Владимир Козлов ҫырса хӑварнӑ Ырӑ ир пултӑр пурне те ырӑ ир Дмитрийпа Мария. Студентсене тата Татьянӑсене паянхи уявпа саламлатӑп. Эпӗ студент пулнӑ 1976 1982 ҫулсенче вӗреннӗ Мускаври Бауман ячӗпе хисепленсе тӑракан техника университетӗнче тет. Вӗреннӗ питӗ лайӑх асра юлнӑ кун улттӑмӗш курсра диплом материалӗсемпе техника енӗпе конкурсра лучшая научно-исследовательская работа среди студентов хутшӑнса ҫӗнсе илнӗччӗ наукӑпа техника комитечӗн тата комсомол премине 450 тенкӗ. Вӑл вӑхӑтра пысӑк укҫа пулнӑ пирӗншӗн. Тата асра юлчӗҫ, паллах, стройотряд вӑхӑчӗсем ытларах Норильск хулинче тата Тавнах поселокӗнче 1978 ҫул, 1980 ҫул часра кунсем нумай пулнӑ каласа пӗтереймен. Таҫта та. та ҫитсе курнӑ эпир ку енӗпе комсомол комитечӗ аван пулӑшнӑ. Экзамен группӑра яланах пӗрремӗш тытма тӑрӑшнӑ, манса кайиччен та нумай канма ӗлкӗрес тесе экзамен тытнӑ кун. Сывлӑхпа ҫӳрӗр, тӑванӑмӑрсем те ҫырса хӑварнӑ. Владимир, тавах сире. Мӗнле маттур пулнӑ эсир студент вӑхӑтӗнче, халӗ те маттур тесе шанса тӑратӑп. Чӑнласах та, вот аса илӳ ҫемйине сӳтсессӗн ӑҫта кӑна ҫитмеҫҫӗ пирӗн телекуракансем те. Студентсен кунӗ, мӗнле каламалла, чӑнласах та паллӑ уяв тесе каламалла пулӗ. Унта та, кунта та саламлаҫҫӗ. Кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче Раҫҫейри аслӑ шкулсенче студентсен кунне ахальтен паллӑ тумаҫҫӗ. Ҫак уявӑн кӗске историйӗпе те телекуракансене паллаштарас килет. Шӑпах та ҫак кун 1755 ҫулта Ҫӗршывӑн ун чухнехи патши Елизавета Мускавра университет тата икӗ гимнази уҫмалли ҫинчен указ алӑ пуснӑ. Шӑпах та ҫавӑнтанпа кӑрлачӑн 25-мӗшне студентсен уявӗ тесе йышӑннӑ. Тата Татьянӑсен кунӗ тесе каларӑмӑр, чӑнласах та чиркӳ календарӗ тӑрӑх Ҫветтуй Татьяна кунӗ. Асап курнӑ Татьяна студентсен хӳтӗлевҫи пулса тӑни Шӑпах та ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ. Ҫак кӗске истори те сире пурнӑҫра кирлӗ пуласса шанатпӑр. Тата эсир ҫырса хӑварнӑ ытти шухӑшпа та малаллах паллаштарӑр пулӗ, Дима, ҫапла вӗт. Татя Дарская паян хӑйӗн кунне пирӗнпе пӗрле пуҫлать. Ырӑ-ырӑ Дмитрийпе Мария тенӗ. Сире те салам. Паян хӗрӗмпе каток ҫине кайӑпӑр. Хамӑн уява эпӗ ӑна парнелетӗп. Ӗлӗк эпӗ студентка пулнӑ, общежитире пурӑннӑ. Унта туссем нумай тупнӑ тесе ҫырнӑ. Ку та тӗрӗс. Ҫак уява ҫемьепе пӗрле ирттерни питӗ тӗрӗс. Тавах сире юлташсем комментарисем ҫырса хӑварнӑшӑн. Малалла та ҫырма пултаратпӑр, пултаратӑр. Кӗтетпӗр сирӗн комментарисене пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн халӗ вара. Эпир сирӗн пата кӑштӑрсан таврӑнатпӑр каялла. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, ниҫта та ан кайӑр. Чӑнласах та ҫапла. Ӑшӑ салам сӑмахӗсене юрӑпа ҫирӗплетесси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Анчах та илемлӗ юрра эфира васкатиччен юратнӑ ӗҫтешсене, Татьянӑсене те хӑйсен кунӗпе саламлас килет. Вӗсем пирӗн пӗрре кӑна мар, шутласа та пӗтерейместӗн тӗрӗссипе каласассӑн. Татьянӑсем, эсир пуртан эпир пуян. Саламлатпӑр тата ҫак самантрах илемлӗ, хаваслӑ, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ сирӗн ятӑрпа эфира васкататпӑр. Каҫсерен эс пӗр-пӗччен Уҫӑлса савни ҫӳретен Хура ҫемӗрт куҫусенчен Мӗншӗн куҫҫуль ӳкерен? Тен сана аса килеҫҫӗ Иртнӗ телейлӗ кунсем Ун чух ҫеҫ сан йӑл кулаҫҫӗ Хитре чухе тутусем Ах, савни саншӑн ҫунатӑп эпӗ тахҫанах. Ӗмӗтӗме пурнӑҫлатӑп эс шанса тӑрах. Ах, савни саншӑн ҫунатӑп эпӗ тахҫанах. Ӗмӗтӗме пурнӑҫлатӑп эс шанса тӑрах. Ах, мӗн-ма-ши юратса хирӗҫ мӗншӗн юратмаҫҫӗ? Апла мӗншӗн юрату эс чунӑмра ма пурӑнан? Тем тума та хатӗр саншӑн, пӗрле ҫеҫ юман пулам. Ӗмӗр-ӗмӗр кӗтме хатӗр, эс тухайман чунӑмран. Ах, савни саншӑн ҫунатӑп эпӗ тахҫанах. Ӗмӗтӗме пурнӑҫлатӑп эс шанса тӑрах. Ах, савни саншӑн ҫунатӑп эпӗ тахҫанах. Ӗмӗтӗме пурнӑҫлатӑп эс шанса тӑрах. Ах, савни саншӑн ҫунатӑп эпӗ тахҫанах. Ӗмӗтӗме пурнӑҫлатӑп эс шанса тӑрах. Ах, савни саншӑн ҫунатӑп эпӗ тахҫанах. Ӗмӗтӗме пурнӑҫлатӑп эс шанса тӑрах. Ах, савни саншӑн ҫунатӑп эпӗ тахҫанах. Ӗмӗтӗме пурнӑҫлатӑп эс шанса тӑрах. Ах, Саншӑн ҫунатӑп эпӗ тахҫанах. Ӗмӗтӗме пурнӑҫлатӑп эс шанса тӑрах. Ыр-ир сунатпӑр тепӗр хут сире пурне те хаклӑ куракансем. Сирӗнпе пӗрле ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑмра Дмитрий Верьяловпа Мария Шагарова. Тепӗр хутчен савӑк кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр тусӑмӑрсем. Ҫак ире хӑвӑра валли хӑвӑр лайӑхлатма пултаратӑр. Ҫак самантрах тутлӑ чей, техӗмлӗ кофе хатӗрлӗр, телевизор сассине вӑйлӑлатӑр. Ма тесессӗн тинех-тинех, яланхиллех, йӑлана пӑсмасӑр эпир хамӑр тӗпеле килнӗ хӑнапа паллаштаратпӑр. Кам-ши кам паян ир пулсан кӑларӑм тӗпел хӑни тесе ман шутпа Телекуракансем нумайӑшӗ пуҫ ватмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗлеҫҫӗ, паян ир пулсан кӑларӑмра маттур та пултаруллӑ студентка. Ҫапла, тусӑмӑрсем, чӑнласах та ҫапла. Паян эпир хамӑр тӗпеле Илья Николаевич Ульянов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологипе журналистика факультетӗнче пӗлӳ пухакан Канаш пикине Софья Георгиевӑна йыхравларӑмӑр. Ахальтен мар. Шӑпах та пирӗн тӗпел хӑни кӑҫал 2024 ҫулта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫ пулнӑ. Эпир пурте пӗлетпӗр, ҫак стипендие кашни иккӗмӗш ҫынна памаҫҫӗ. Хастар, маттур, мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ ҫамрӑксене кӑна ҫак стипендипе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, Софья, сывлӑх сунатпӑр. Эпир сана ҫак тӗпелте курма питӗ хавас. Саламлас килет студентсен кунӗпе. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа паянхи кун пуҫланчӗ? Ҫак уяв саншӑн мӗнле вырӑн йышӑнать? Тавах, ырӑ ир пурӑнтӑр пурне те. Ҫак уяв маншӑн питӗ пысӑк темелле. Мӗншӗн тесен эп студент ятне илнӗ виҫҫӗмӗш ҫул, виҫҫӗмӗш курсра вӗренетӗп. Виҫ ҫул хушшинче мӗн тем тӗрлӗ эмоцисене те хам хама туйса илтӗм. Студент пурнӑҫне пур енчен те аталантарас тесе, хама тӗрлӗ енчен кӑтартас тесе тӑрӑшнӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн шӑпах та эсӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне сукмак такӑрлатма шут тытрӑн? Чӑваш патшалӑх университечӗ вӑл питӗ хисеплӗ университет пирӗн. Чӑваш патшалӑхра ҫавӑнпа та маншӑн вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пулнӑ ҫанта вӗренме кӗресси. Эпӗ вӗренме кӗрес кӗрсен питӗ савӑннӑччӗ маншӑн вӑл чи пысӑк ҫитӗнӳ пулнӑ. Всего ҫапла. Унта вӗренме кӗрес тесе шутламанччӗ те, мӑшӑр тесе Чӑваш патшалӑх педагогика институтне университет университетне вӗренме кӗресшӗн пулнӑ. Анчах эп унта памарӑм. Сразу пӗтӗм оригинал аттестатсене парса хӑвартӑм Ульянов ячӗллӗ патшалӑх университетне. Ҫак факультета мӗнле суйлама шут тытрӑр? Эпӗ хамӑн чӑваш чӗлхине, чӑваш культурипе лайӑхрах паллашас тесе, ӑна лайӑхрах тӗпчес тесе ҫакӑнта вӗренме кӗнӗ. Тата хамӑн ентешсене, чӑвашсене, вӗсем пӗр-пӗрне лайӑх мӗн тӑваҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, лайӑх калаҫаҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗр чӗлхе тупма ҫӑмӑлрах пулнӑ мана. Питӗ кӑмӑллӑ. Хӑвӑнпа тӗплӗнрех паллаштар-ха пирӗн телекуракансене. Мӗнлерех ача пулнӑ эсӗ? Хӑш шкулта пӗлӳ пухнӑ? Хӑш, хӑш яла, хӑш района салам вӗҫтермелле халӗ пирӗн? Канаш районне, Ҫӗнӗ Туҫа ялне салам вӗҫтермелле. Эпӗ ҫавӑнта ҫуралса ӳснӗ. Ватӑкас Кипеч вӑтам шкулӗнче ӑс пухнӑ. Мӗнле ача пулнӑ эп, ларма-тӑма пӗлмен ача пулнӑ. Ялан таҫта хутшӑнас кӑмӑлсем пулнӑ, хама кӑтартас тесе ҫӳренӗ. Шкултанпа эп тӗрлӗ конкурссене, олимпиадӑсене ҫӳренӗ. Килӗшнӗ мана ҫавӑн пек пӗр вырӑнта ларма пӗлмесӗп. Мӗнле олимпиадӑсене ҫӳренӗ-ха? Ытларах чӑваш чӗлхипе ҫӳренӗ тата вырӑс чӗлхипе ҫӳренӗ эпӗ. Уйрӑмах унта химипе те кайкаланӑ, тем пек тӗрлӗ енлӗ пулнӑ. Мӗнле маттур паянхи ҫамрӑксем ҫапла вӗт. Питӗ кӑмӑллӑ. Студент пурнӑҫӗ пирки тӗплӗнрех пӗлес килет. Вот мӗнле каламалла, шкул вӑхӑтӗнче мӗнле хӑвӑн куҫ умне эсӗ студент пурнӑҫне кӑларса хунӑ, кайран университета утма пуҫласассӑн студент пурнӑҫӗ мӗнлерех пулса тухрӗ? Пӗр килчӗ-и эсӗ куҫ умне кӑларнипе пӗртан? Чӑнах та вӑл питӗ пысӑк утӑм. Атте-аннен ҫуначӗ айӗнчен тухса пысӑк пурнӑҫа тухса яваплӑх чи пӗрремӗш вӑл тухрӗ куҫ умне. Эп пӗлнӗ вӗренме килсен пысӑк хула, хулана тӗрлӗ ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма вӑл питӗ хумханарать. Ҫавах ҫавӑнпа та пӗр чӗлхе тупма преподавательсемпе пӗлмелле, ҫавна пӗлтӗм эпӗ. Тата мӗнле яваплӑх. Никам та сан хыҫҫӑн чупса ҫӳремест. Эс хӑвӑн, хӑвӑн ӗҫсемшӗн хӑв хуҫа, хӑв мӗн яваплӑх илен хӑвӑн ҫине. Вот ҫапла. Хӑвӑр ушкӑнри ачасемпе туслӑ-и эсир? Пирӗн ушкӑн питӗ туслӑ. Эпир килсенех пурте ҫавӑн пек. Чӑвашсем вӗсем ҫавӑн пек вӗт-ха. Мӗн тӑваҫ, хумханаҫ, калаҫсах каймаҫҫӗ. Кайран пӗр виҫҫӗмӗш сентябрь валли эпир ҫавӑн пек туслашса карӑм. Виҫ кун хушшинче. Виҫ кун хушшинче пӗр-пӗрне ячӗсене мӗн туса илтӗмӗр, астуса юлтӑмӑр. Кашни ҫынна лайӑхрах пӗлекен пултӑмӑр. Вара ҫавӑн пек туслашса карӑмӑр. Юратнӑ предметсем пур-и? Халь студент чухне ӑҫта хутшӑнатӑр, мӗн тӑватӑр? Вӗрентекенсем мӗнлерех йышӑнаҫ ҫакӑн пек чӑваш чунлӑ ҫамрӑксене? Пире пӗтӗмпех интереслӗ. Эпӗ ҫичӗ ҫул каялла университет пӗтернӗ. Эсӗ? 11 пулать кӑҫал. Вот эс ватӑрах ҫав. Преподавательсем чӑвашсене питӗ юратаҫҫӗ. Вӗсен эпир питӗ кашни предмет патне питӗ лайӑх хатӗрленетпӗр, хамӑра кӑтартатпӑр. Вӗренме, вӗренекен студентсем, вӗренме килнӗ, ӑс пухма килнӗ студентсем, ҫавӑнпа та студент преподавательсем пӗлеҫҫӗ, эпир вӗренекен студентсем пире вӑйлӑ мӗн тумаҫҫӗ, вӑйлӑ ыйтмаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем пӗлеҫҫӗ, эпир тӳрех кӑтартатпӑр, эпир вӗҫ пӗлнине. Студент пурнӑҫӗ тӗрлӗ енчен ҫынна аталанма парать. Тӗслӗхрен, эпӗ студента килнӗ студент илнӗ ята илсенех эпӗ волонтерство енӗпе мӗн тӑвас терӗм, аталанас терӗм. Унпа тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма, каллех ҫӗнӗ ҫынсем, яваплӑх, ҫӗнӗ яваплӑх. Университет хушшинче кӑна мар, хула хушшинче мӗн тӑватпӑр. Хутшӑнатӑр тӗрлӗ мероприятисене. Хутшӑнатпӑр. Тата снежный десант мӗнинче тӑратӑп. Ку мӗне пӗлтерет? Снежный десант. Эпир унта хӗлле тӗрлӗ районти ялсене шкулта вырнаҫса тӗрлӗ ялти ялти пӳртсене кайса юр тасататпӑр, ваттисене пулӑшатпӑр. Ҫавӑн пек шкул, шкул ачисемпе тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр, концерт лартса паратпӑр ял халӑхӗ валли. Вот ҫапла ҫӳретпӗр. Ку ӗлӗкхи Тимур ушкӑнӗ пек ӗнтӗ. Ага, ҫапла, ҫапла. Эпир нумаях пулмасть пирӗн экран ҫинче сирӗн сӑнӳкерчӗксенчен хатӗрленӗ слайд-шоу курӑнчӗ. Унта темӗнле театр ӑсталӑхне туптанине те куртӑмӑр пулмалла. Ҫапла, эпӗ Максимов-Кошкинский ячӗллӗ чӑваш халӑх драм чӑваш халӑх театрне хутшӑнатӑп. Унта Владимир Егоров режиссер пире унта чӗннӗ. Эпир эп пӗччен мар, пирӗн ушкӑнран тата хӗрсем кайнӑ. Пире каллех вӑл ҫӗнӗ пӗлӳ, ҫӗнӗ ӑсталӑх, ҫавӑн пек профессионалсем хушшинче спектакльте пулма, вӗсен, вӗсемпе пӗр эмоцисене тивӗҫме, вӗсен, вӗсене курма мӗнле вӗсем вылямалла, пире ӑс параҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа питӗ савӑнатӑп пире ҫунта чӗннӗшӗн, эпир ҫунта кайнӑшӑн. Ҫунта самантне тупса, вӑхӑтне тупса эпир. ҫӳретпӗр. Маттурсем, маттурсем. Тата тепӗр ыйту ҫуралать. Ӑҫтан ӗлкӗретӗр пӗтӗмпех? Чӑнах та, студент пурнӑҫӗ таҫта ӗлкӗреймесрен хӑрама, анчах та пӗтӗм ӗлкӗрме пулать. Хӑвна аса ил-ха, студент чухне хӑҫан ҫывӑрнӑ ҫывӑрмасӑр пурӑнаттӑмӑрччӗ. Мӗн ӑҫта кӑна кайса, мӗн кӑна туса пара вӑхӑтӗнче ҫывӑраттӑмӑрччӗ вара. Вот хӑв тунӑ чухне вӑл ҫавӑн пек туйӑнмасть пулӗ, а кун пек итлесе ларма мӗн ҫывӑраттӑмӑрччӗ тен те аса илтӗм. Эп хӑш-пӗр лекцисене ҫывӑрма кӑна ҫӳреттӗм. Ман юратнӑ вӗрентекен Иван Иванович Иванов, чӑваш халӑх артисчӗ. Вӑл вара аккумек пара ирттеретчӗ. Шӑп, Маша ҫывӑрса тӑранать. Вӑл эфирта пулнӑ тетчӗ. Иван Иванович, тав та пуҫ сире. Вара вӑрансан ялан канихвет кӗсрен кӑларса паратчӗ. Халь те юрататӑп, сире хытӑ. Ну, эп килтешсем тунӑ вӑл пире. Нумай килтеш парса яратчӗ. Анчах та хӑш чух ҫамек ҫывӑрттаратчӗ. Вот пӗртен-пӗр вӗрентекен, пӗртен-пӗр пара ӑҫта куҫ хупма май пулнӑ. Софья, калаҫма санпа ҫав тери кӑсӑклӑ. Сан ушкӑну пирки тӗплӗнрех пӗлес килет тата. Миҫен вӗренетӗр-ха эсир? Мӗншӗн тесессӗн виҫҫӗ-тӑваттӑмӗш курса ҫитсен шӑпах паллӑ вот кам ытларах мӗнпе кӑсӑкланать, кам ӑҫта каясшӑн тата ытти те. Эпир 13-ӗн вӗренетпӗр. Пурте чӑвашлӑхпа, чӑвашлӑха туптаса, ӑна лайӑхрах тӗпчесе пӗлес ӗмӗтсемпе лараҫҫӗ пурте. Пурте вӗренесшӗн, алла диплом илесшӗн, питӗ хастар вӗренеҫҫӗ, малтан малта пыраҫҫӗ. Туслӑ эсир пӗр-пӗринпе пулӑшатра, ҫырса илме паратра? Питӗ туслӑ, паллах, ҫырса илме паратпӑр. Преподавательсем пӗлмелле мар ку япалана. Ӑна касса кӑларӑпӑр. Сире ушкӑн ертӳҫи кам-ха? Пирӗн Ольга Владимировна. Ольга Геннадьевна Ольга Геннадьевна ага, Владимирова. Пирӗн ертӳҫӗ. Вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Эпӗ ун пек ӑшшӑн, чӗмӗк чунран калаҫакан ҫынна ун пек сайра хутра тӗл пулан тата вӑл чӗмӗк пире хамӑр ачасене пӑхса ӳстернӗ пек пӑхса ӳстерет. Ялан вӗҫ ыйтса пӗлет, таҫта та хутшӑнтарать вӑл пире. Ялан чей ӗҫетпӗр эпир унпа, тӗлпулусем ҫемек тӑватпӑр ялан. Пӗр пӗр ахаль кун та иртмест пирӗн. Мӗнле тӗрӗс калать, манӑн куратор та Ольга Геннадьевна пулнӑ. Ольга Геннадьевна ир пулсан кӑларӑма пӑхатӑр пулсассӑн салам. Эх, чей ӗҫесчӗ студент тапхӑрӗнчи пек. Чӑнласах та аса илӳсен ҫӑмхи чуна паянхи кун та ӑшӑтать. Пирӗн тӗпелте туссем Софья Георгиева. Унпа тата та сӑмахлӑпӑр. Енчен те сирӗн Софья патне ыйтусем пур пулсассӑн ВКонтакте социаллӑ сете кӗрсе ыйтӑвӑрсене комментари евӗр шӑрҫаласа хӑварсамӑр. Халӗ вара юрӑ тӑхтавӗ. Ну, туссем, салам! Ташлама пуҫлатпӑр, туссем! Юрласа! А кунтисем матурсем! И... Ах, чере, черем, вут пек макерен, юратма кӑна, тунӑ-ши сана? Ах, чере, черем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма пар-ха чунӑма. Тӗл пулсассӑн сана чун вӗри те хӗрӳ, Сана чу-аннӳне кирлӗ мар кӗрӳ. Эпӗ Google пекех, йӑлтах тупан манра, Кил часрах чиперскер, ман чӗре ҫулӑмра. Эп пуҫа ҫухатнишӗн айӑплӑ эсӗ ҫеҫ, Маттесен куҫӗсем ҫӑлтӑр евӗр ҫиҫеҫ. Маттесен сан умран эпир темеп текех, Чи хитре чечекрен эс пин хут хитререх пӗрле. Ах, чӗре, чӗрем, вут пек макерен, юратма кӑна тунӑ-ши сана? Ах, чӗре, чӗрем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма парам халь эсир. Ах, юратма кӑна тунӑ-ши сана? Ах, чӗре, чӗрем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма пар-ха чунӑма. Тӗл пулсассӑн сана чун вӗренчӗ вӗҫме, Эпӗ хатика мар, анчах хатӗр кӗтме. Пӗр сана, пӗр сана, ӗмӗт пек эс хитре, Эс пӑхсан куҫӑмран ирӗлет ман чӗре. Эп пуҫа ҫухатнишӗн айӑплӑ эсӗ ҫеҫ, Маттесен куҫусем, ну тусем кунта эсир? Припева юрлатпӑр манпа пӗрле. И ак чӗре. чере, черем, вут пек макере, юратма кӑна, тунӑ-ши сана, ах, чере, черем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма пар-ха халь эсир, ах, чере. Малтисем, тунӑ-ши сана, ах, чере, черем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма пар-ха чунӑма, хаваслӑрах! Опа! Ну, матурсем! Хыҫалтисем салам! Опа! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-лай. Эп пуҫа ҫухатнишӗн айӑплӑ эсӗ ҫеҫ, Маттесен куҫусем ҫӑлтӑр еппӗр ҫиҫеҫ. Тусем ывӑнмарӑр-и? Точно ывӑнмарӑр? Юрлатпӑр! Ах, чере, черем, вут пек макере, юратма кӑна, тунӑ-ши сана, ах, чере, черем, эсир? Парга чунӑма, ах, чере, черем, вут пек макере, юратма кӑна, тунӑ-ши сана, ах, чере, черем, мӗн сана сӗнем, лӑпкӑн пурӑнма, парга чунӑма. Тавра пуҫ! Лараҫҫӗ пулӗ халӗ сенкер экран умӗнче хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ пирӗн тӗпел хӑнерен Софьйӑран ыйтса сан аҫу-аннӳне кирлӗ мар-и кӗрӳ тесе ывӑл ӳстерекенсем. Константин Рязанов илемлӗ юрӑ парнелерӗ, эпир вара хамӑр калаҫӑва Канаш пикипе, Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗпе малаллах тӑсатпӑр. Пирӗн тӗпелте паян Софья Георгиева терӗмӗр. Пирӗн телекуракансем те ҫыхӑну тытаҫҫӗ, хӑйсен шухӑшӗсене ҫыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та Дима ман шутпа паллаштармалла. Ҫапла, Лена Кириллова ҫырса хӑварнӑ. Ырӑ-ырӑ пултӑр тет. Чи малтанах эпӗ Татьяна ятлӑскерсене тата студент ята тивӗҫнӗ ҫынсене паянхи уявпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ. Кӑрвач уйӑхӗн 25-мӗшӗ хальхи студентсен уявӗ ҫеҫ мар вӑл. Темиҫе ҫул каялла вӗренсе ҫак сумлӑ ята тивӗҫнӗ ҫынсен кунӗ те шутланать. Кунӗ те шутланать. Мӗншӗн тесессӗн пӗрре студент пурнӑҫне тутаннӑ ҫын ҫав туйӑмсене, ҫав тапхӑрти аса илӳсене ӗмӗр тӑршшӗпех хӑйӗн асӗнче упраса пурӑнать, ҫырса хӑварнӑ Лена. Мӗнле лайӑх хитре ҫырса хӑварнӑ. Апла пулсан пирӗн те паян уяв, Маша, ҫапла вӗт? Ҫапла. Эпӗ хам Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн виҫҫӗмӗш курс студенчӗ. Аса илмелли самантсем чӑннипе те питӗ нумай, анчах та темшӗн чи асра юлакан кунсем экзаменпа ҫыхӑннӑ. Экзамен кунӗ ҫывхарчӗ пулсан эсӗ пӗр кунтах савӑнма та, кулма та, хурланма та, хӑрама та, хавхаланма та пултаратӑн. Ҫакӑ пӗтӗмпех пӗр кун хушшинче тӗлӗнмелле. Чӑн-чӑн ҫакӑн пек пурнӑҫа туякан самант, тутанмалли самант. Тата Соня мӗн тери маттур хӗр-ҫке эс те ҫырса хӑварнӑ Лена Кириллова пурне те пултаратӑн, таҫта та ӗлкӗретӗн, маттур те ҫырнӑ. Тавах. Тавах, Лена, ҫакӑн пек туллин ҫырса хӑварнӑшӑн. Чӑнласах та тав сӑмахӗ калатпӑр. Тата Лена шухӑшӗсенче экзамен пирки сӑмах пуҫарчӗ. Хӑвӑн пурнӑҫунти чи йывӑр экзамен пирки каласа кӑтарт-ха. Студент тапхӑрӗнче паллах. Чи йывӑр экзамен вӑл манӑн пулнӑ МХК. Мировая художественная культура. Мировая художественная культура маншӑн чи йывӑр экзамен пулнӑ. Унта чӑнах та Кам ертсе пырать-ха? Обжогина мӗн тунӑ, ертсе пынӑ пирене. Унта эп темтерле макӑрни те пулчӗ, кайран... Ну, ак Лена ҫырса хӑварнӑ пекех ӗнтӗ. Макӑрни те, савӑнни те. Эмоци таганки тесе каланӑ пек. Чӑнах та. Тата ку семестрта йывӑр экзамен пулчӗ манӑн. Зарубежная литература питӗ нумай вуламалла пулнӑ ку семестрта. Чӑваш литературипе те, вырӑс литературипе те, зарубежный литературӑпа та ӑҫтан ӗлкӗрмелле пулнӑ. Анчах эпир тытрӑмӑр экзамен, питӗ лайӑх. Эпӗ питӗ савӑннӑ ку экзамена тытнине ҫумаллах терӗмӗр. Софья каласа парать те, хам та аса илетӗп. Вот зарубежная литература маншӑн та йывӑр экзаменччӗ. Иккӗмӗш курсрах каласа хучӗ вӗрентекен, сире Аленӑпа автомат лартатӑп тесе. Патне-кутне ҫитрӗ те ҫук тет. Вара тытмаллах пулчӗ мухтав турра пиллӗк илтӗмӗр. Санӑн чи йывӑр экзамен пурнӑҫунта мӗнле пулнӑ-ши? Пурте. Малалла калаҫатпӑр. Софья, сан халь хӑш пӗр предметпа те экзамен, зачет енӗпе йывӑрлӑхсем пур-и? Халь вӗҫ тытса пӗтернӗ, вӗҫ пилӗклӗ. А, ну апла пулсан аван. Эпӗ хӑш-пӗр преподавательсене уйрӑм салам каламалла мар-ши тесе шутларӑм та санӑн, Софья. Ҫавӑнпа, ҫавӑнпа ыйтрӑм санран. Ирина Константиновна эп уйрӑм салам каласшӑн. Эсир чӑнах та ҫирӗп ыйтакан преподаватель, сирӗн сирӗн предмета ҫирӗп вӗренсе пырса эпӗ пилӗк тытрӑм. Тавах сире. Сирӗн эсир панӑ ӑса эпӗ нихҫан та манмастӑп, хамӑн пуҫра тытатӑп. Пӗрремӗш курсранпах пилӗк паллӑсемпе вӗренсе пыратӑн. Мана ҫавӑн пек мӗн темелле-ха проблема. Кашни семестрте пӗр тӑватта кӑларатӑп. Ялан. Ну, халь ӗнтӗ студент пурнӑҫӗ хыҫра пулнӑ май ҫакна калама пултаратӑп. Вот шкулти те, студент вӑхӑтӗнчи оценкӑсем пурнӑҫра ниме те пӗлтермеҫҫӗ. Калать Дима. Чӑнласах та ҫапла. Ҫакӑншӑн кӑмӑла хуҫмалла мар. Пурнӑҫа юратса, кашни кунпа киленсе пурӑнмалла. Маттур та пултаруллӑ пулни вӑл пӗр тӑватта пулнинчен тӑмасть. Ҫавӑнпа та сана ӑнӑҫу сунатпӑр. Пӗтӗмпех санӑн пурнӑҫунта аван пултӑрччӗ. Тепӗр хут уявпа, шел пулин те, сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитсе пырать. Сывпуллашнӑ май студентсене мӗн сунатӑн-ши, телекуракансене мӗн сунатӑн-ши? Тен, ҫывӑх ҫынсем патне ӑшӑ салам вӗҫтеретӗн? Студентсене мӗн сунас килет? Пӗр вырӑнта лармалла мар, хӑвӑра тӗрлӗ енчен кӑтартма ан хӑрӑр. Тӗрлӗ енчен аталанма, ырӑ ӗҫсемпе палӑрма ан вӑтанӑр. Салам вӗҫтерес килет хамӑн тӑван яла, тӑван киле, хамӑн атте аттене, хамӑн йӑмӑкпа шӑллӑмсене, пиччене. Эпӗ сире питӗ вӑйлӑ юрататӑп. Тавах сире манпа юнашар ялан пулӑшса пынӑшӑн. Сана тавах. Паянхи куна пирӗнпе пӗрле пуҫланӑшӑн тусӑмӑрсем, пирӗн тӗпелте Софья Георгиева пулчӗ. Ҫакӑн пек хастарсенчен тӗслӗх илсе пирӗн ҫитӗнекен ӑру малаллах талпӑнтӑр тесе калас килет. Студентсем, Татьянӑсем тепӗр хутчен сире уяв ячӗпе саламлатпӑр. Кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитсе пырать. Тавах сире паянхи куна пирӗнпе пуҫланӑшӑн. Тепре тӗл пуличчен тесе каласа хӑвармалла сирӗнпе эпир пултӑмӑр пӗрле сирӗнпе Дмитрий Верелов тата Мария Шагарова. Кӑларӑма Михаил Федоров пӗрмаях юрӑпа вӗҫлет. Чипер туссем. Пурте пӗрле юрлатпӑр. Эп шутланӑ тӑрӑх, юратма пӗлменччӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх, хурланма пӗлмен. Анчах темен пулӗччӗ манӑн чирне пурте пӗрле. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Эп сана тӗл пултӑм, эп санпа паллашрӑм, анчах пулаймарӑм. Эп санпа нумай, санӑн куҫӗсене манаймас нихҫан. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Саватӑп сана, юрататӑп сана. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Саватӑп сана, юрататӑп сана, эсир. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас Yeah! Эп сана ҫухатрӑм, сана тупаймарӑм, анчах эп шанатӑп, эс юнашарах. Тинӗс хуларан-и, тинӗс ҫак ялтан пурте пӗрле. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Саватӑп сана, юрататӑп сана, пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Саватӑп сана, юрататӑп сана, пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Эп шутланӑ тӑрӑх, юратма пӗлменччӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх, хурланма пӗлмен. Анчах темен пулӗччӗ манӑн чӗрене. Пӗрмай, пӗрмай. Пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Саватӑп сана, юрататӑп сана. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Саватӑп сана, юрататӑп сана. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Yeah! Адырха тепӗр хутчен пурте пӗрле Тӑван радио вунӑ ҫулпа саламлатпӑр! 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 Са! Пурте пӗрле юрлатпӑр кай! Анчах темене пуличе манӑн чӗрене эсир. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Анчах темене пуличе манӑн чӗрене. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сана курас килет. Пӗрмай, пӗрмай, пӗрмаях ман сире курас килет. Уяв ячӗпе та.